بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца, вай дӀаяханчу урокехь сацанча дӀагӀур ду. Вай элпанийн куьцаш дуьйцуш хьадогӀуш дара, хӀинца вай الحروف اللثوية олуш долчу дакъана тӀе хьалха дӀакхаьчча вай. حروف اللثوية, хьалхарчу цергах, церг юкъера хьадолу, лекхара цергаш юкъера хьадолуш элпаш ду уьш. ХӀинца и хӀун бохург ду дуьйцур ду вай. وهي وضع اللسان بين الثنايا عند النطق بهذه الحروف الثلاثة. ХӀинца хӀун боху аьлча, и дер ду, мотт биллар ду хьуна боху, лекхара, хьалхара лекхара церг шу, оцу юккъе мотт биллина, а дӀаолучу заман, عند النطق بهذه الحروف الثلاثة, кхо элп а дӀаолучу заман гергахь а, царна юккъе мотт биллина алар ду хьуна боху цо. И кхо элп хӀун ду хьуна аьлча дер ду, الثاء ду, والذال ду, والظاء ду. Масала, ثاء, ثاء, хьаолучунна, ثاء, ثواني, лекхара цергах, хьалхара лекхара цергаш мотт духуш доккху хьаза. والذال долчунна, ذلك, ذا, лекхара цергах, хьалхара лекхара цергах мотт духу а юкъа, цига мотт а билли доккху. ظاء доккхучунна, والظا, ظالم, ظالم, مظلوم, лекхара цергах мотт духу беза. ХӀунда аьлча ثاء синица эда мегар дац. Син а олучунна аса лекхара цергах мотт ца туху ахь, амма ثاء доккхуш лекхара цергах мотт туху ахь. ذا иштта ду. Масала, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم доьшуш хенахь, цхьаболчара أعوذ олий доьшу, цигахь أعوذ, ذال ду цигахь, أعوذ. Цундела أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ала деза. ذا долу дела цигахь. ظاء ду иштта. ظاء иштта хьадоккху. И бохург ду иза. Цундела и кхо элп хьуна гӀазкхийн маттахь الحروف اللثوية боху иза, межзубные согласные олий доккху, цунах гӀазкхийн маттахь олу, цунах иштта. Ла лекхара, ма-аллара, лекхара, хьалхара цергашах мотт духуш хьадоккхуш долу элпаш ду уьш, кхо элп. Лару дезаш ду уьш доьшуш хенахь. حرف التفشي ду шолгӀаниг. Даьржаш долу элп ду хӀара. Даьржаш бохург ду багахь даьржаш. حرف التفشي бохург ва الشين ду боху, إذا سكن, шена сукун дина долчу заманчохь долу шин ду иза. Ша дуй вай, син, шин аьлча, ша ду. Оцу ша тӀехь сукун диллачу хенахь а, сукун дина долчу хенахь а, вай и ша а дӀаолучу хенахь багахь шорлур ду-кх иза. Соцур ван машрикъ, масала, машрикъ долчу хенахь, маш, хӀинца шу хезаш хилча, маш аьлла багахь даьржа-кх и шин гой шуна, сукун дина долчу хенахь. المشرق. Цундела иза а вай حروف الهمس, вай дӀогӀе ши пеш долу элпаш, дӀаяханчу урокехь дийцира-кх вай, ши пет деш долу, шабар-шабар деш доьшуш долу элп аьлла. Цунах ду иза, кхузигахь ша а ду иза а, багахь даьржаш долу элп аьлла а даьккхина цуьнан маьӀна иштта. И сукун дина долчу хенахь шена. ХӀинца кхозлагӀниг а тахана вай хьахон дерг حرف الاستطالة ду, хӀара а багахь дахлуш долу, аз дахлуш доьшуш хенахь дахлуш долу элп ду хӀара. Аз дахдала дӀадоьдуш бохург ду иза, حرف الاستطالة. ХӀинца кхо хӀун ду дуьйцур ду меттехь? هو امتداد الصوت من أول اللسان إلى آخره عند النطق به. Иза дер ду хьуна боху, аз дахдалар ду иза боху а, матта юьхьангера, матта юьхьера а, чаккхене кхаччалца а, ахь элп а доьшуш гергахь, доьшуш хенахь а. И бохург ду иза. حرف الاستطالة хӀун ду? هو الضاد إذا سكن, шена сукун дина долчу хенахь ду хӀара дод. Дод элп ду иза. نحو цуьнан а, масала, кху масала дана, цуьнга тера бохург а, الأرض, гой шуна сукун дина эццехь. الأرض ду иза, делахь соцуш хилча сукун ду. الأرض олий. ТӀаккха и дах муха ло иза аьлча, хьажал, الأرض ду, الأرض олий, багахь дахло, болчу тӀе ца долу тӀехь, тӀаккха багахь дуьту-кх иза, тӀаккха цхьа дӀакхаллуш санна, الأرض олий, цу тӀехь соцу хьо тӀаккха. И бохург ду-кх, дахло бохург, багахь дахло бохург, шорло и бохург. Аз дахло-кх цуьнан. Иштта а хӀара кхо, тахана вай кхо дийцина соцур ду вай, тӀаккха яхца еш урок а. АллахӀ Дала тавфикъ лойла, والحمد لله رب العالمين.